Kan mo ya fire. Kan mo i por wa dang ya chong han pia kam ni mo i jinglong na pha ha nga kwah pho ya chong ha jrong palong kwah pho pynsñiaw ya tu i tin wam toh de kam na chwa. Hang kan tæ le wan poi ni e ya pai ni biri dep nai de ong o ya pa. Pa wam toh wam rap wam sap. Tip wam be ya nga han la kan tæ le nga semen wam em u chania o ya pa. Dep nai tæ ong pa ya nga ha me da hun o ki chira ta ha nga semen i tæ sñiaw o ki kamwa chat ata. Nai pha pha wa bun ktien. Pha toh kawa bun ktien da saja, da saja, da saja o cha nga wa pyrkhat ya pha, wa pyrkhat o ya pha la katæ ym tip o, ym tip o. Katæ heini da wan o heini yoh khana ya phi heini waroh katwa. Ap ye ki tæ ki chkur yong phi ap tylli lam toh le dep ne tæ tæ ong ya nga yoh khana oi phi ye tæ waroh i sñiaw yong nga katni pyrthai wym tip ye ki chei won u lai chei won u kap ne tæ i daw ka o pynsñiaw ya phi ini i sur. Yo, katni ki sngi lam em poisa ym tip o ki chei won u lai ne tæ i daw ka o khana ya phi heini o. Lam em poisa ki bru ya phi u khing ki phi kam ki chapri han la katæ le nga heini wa wan no heini khana ya phi o. Dep tæ bam o heini daw pai daw pati dep tæ yoh khana o ya phi dep tæ e nga daw wiu biri dep tæ o ki wan heini dep ne tæ nga toh neini na Pnar. Ba phi u tip ya nga kwah o rwai heini kam Eminem dep tæ tæ le ap hei jak ki chkur yong phi. Wi ar le so san dep tæ ong ki heini ham pu chan. Wan neini yoh khana ya phi. Dep ne tæ kat kiwa ong o heini nga man o heini kam u mistri yoh kreh o heini yoh khana o phi heini waroh kat kiwa em heini. Yo, katæ le mo da ya o ki wa rwai katæ da raw cho o katæ e ya nga heini da ka um da tæ le man da dep o di da ka um. Dep ne tæ yoh bam o ki katæ le ka em heini. At heini ki tu yong phi.